Kapitan Enteng! Naalak manen ti kuarta ni Tuyangko. Ayos ti kastoy a biag. Adda manen igatangko iti arak. Sige laeng, Tuyang. Idulinmo ti kuartam. Ta makalkalko met laeng. Ina, innakon. Amangan no maabutannak ditoy balay, ket maammoanna nga innalak ti kuartana. Ne, kunak man no napankan idiay barangay hall, Enteng. Ay, madamdama pay, Dungngo. Apay a madamdama pay laeng? Ket no aldawen? Na, ay, danagmon aya. Uray maladawak, ania koma? Siak latta ti kapitan. Saan met a mabalin a ni Kuarog wenno ni Kuanang wenno ni Enteng! Na. Rugiam man ngatan. Di man la matangtang-abmon. Dika man la marabaken. Kunkunak laeng daydiay. Ngem agpayso met nga awan ti mabalin a mangsukat kaniak. Saan aya, Dungngo? Ay na, maib-ibusen ti pasensiak. Ti la malablabidmo. Ha! Relax kadi. Dika la marabak met. Ha! Ay, wen gayam. Mapanak idiay ili, ta adda kayatko a gatangen. Adda ipagatangmo? Ay, adu a ti kayatko nga ipagatang. Gumatangka iti pinapaitan, kukod ti baboy, sungo ti baka, sungo ti baboy, ken Huston, Enteng! Na. Nagadun a naibagam. Ay, pagatangmon sa met aminen. Damagem ti ipagatangko. Ita masuronka. Ay, seryosoak. Saanak a manglukloko. Ay, agseryosoka man met a. Ay, makapasuronka met ngamin. Seryosoak met. Ay, ala man laeng. Mapanakon idiay barangay hall. Ay, pimmanawen ti loko. Alaek metten ti basketko, ta mapanak metten idiay palengke. Nay, addakayo met gayam, Kapitan. Immay itay ni Kabadong. Sapsapulennakayo. Kasla makaung-unget. Nakaruppanget. Agsublinto kano. Agsublinto? Ita apay kano? Ania manen ti ibagana? Amangan no awan manen ti kaes-eskan ti ibagana, ta kasdiay met ni Pare Badong. Imbagak nga urayennaka ngem kunana met nga agsublinto kano laengen. Ania ngata manen ti masapulna? Ay, ket maammoantayto a inton agsubli, Kapitan. Ay, kaano ngata aya a makaaramid ni Pare Badong iti nasayaat? Ha? Ay, ket ibagamto dayta kenkuana, a, Kapitan. Angkel, nakitak ni Tata Badong idiay daya. Permi ti bartekna. Agbirbirok iti kaapana. No asino kano ti natured, sumango kano ta agpinnadasda. No umuna ket adda iggemna a pang-or. My goodness, daydiay a tao. Awan pay nasayaat nga aramidna. No adda matrabaho, awan. No adda problema iti barangay, awan bibiangna. No adda pagsayaatan, isu ti makaun-una. Inton kuan, papanawakon, ngem narigat met. Mabalin aya met ti mangpapanaw iti maysa a residente, Kapitan? Ken maysa, uray kasdiayna ta kumparem met. Isu ngarud a no mabalin la koma, kunak. Ay, awan dinakdakamatna ita immay no ania ti gagarana, a? Awan met, Kapitan. Malem manen, ngem awan pay ni Badong. Ay, napnapananna man ngatan. Kanayon latta a kastoy. Kanayon a maladaw a sumangpet. Nabartek man siguron. Ay, just kikit iti kastoy. When I feel like the world's gone mad, and I need you so bad, Nabartek but I don't know where you are. Ha? Ano, Aaron? Ay, ina. Addakon, Tuyang. Apay a dimo ilukat a dagus ti ruangan, a? Unaykan, nabartekka manen. Ay. Ay na, Badong, lumaklakayka lattan dita uneg ti kalsonmo ngem dika pay la agnakem. Saan la a siak ti maragsakan no agbalbaliwka. Pati kuriat kas kada alutiit, agpalakpakda no agnakemkan. Agnakem? Apay, awan kadi ti nakemko? No awan nakemko, apay ngay a naasawaka? Apay ngay a kinayatnak? Nanakem toy Badongmo, Tuyang. Inka ket maturogen. Madamdama umangseg manen ta kalsonmo. Sapay no mabartekka, padanumam latta ta kalsonmo. Count on you to be there. Ay, Diyos, kalaklakayan. Ay, addaka met gayamen, Dong, ha? Ay, nakalutokan. Ania't inlutom a masida ta mabisinakon? Ay, diay kadi kukod, wenno diay papaitan, wenno diay sungon ti Enteng! Na. Mangrugika manen, a. Ha! Unay kan, naglakaka met a pumudoten. Sapay nagpintaska no dika agung-unget. Ay, umisemka man, Dong. Malagipko pay idi kalaslasbangam, ta kanayonka a nakaisem. Ay, nagpintaska man idi. Apay, ita, saanen? Ay, na, sika pay la ti napintas. Idi ken ita, ken iti agnanayon. Agpayso dayta ibagbagam, Enteng. Bisinmonsa met laeng dayta. Ala, sumangoka ketdin iti lamisaan. Ay, kasta man, Dong. Ay, mabisinakon. Ay, wen gayam, Enteng. Ammom, idi limmabasak iti kalsada, nakitak ni Pari Badong. Nakaidda iti igid ti kalsada. Ay, masiguradok a nabartek manen daydiay. Unay metten ni Pari Badong. Ay, daydiay ti aw-awaganda a problema ti kagimongan. Inton kuan, makaalan iti sakitna. Ay, wen a, no kasdiay ti ar-aramidenna. Ay, nakakutkuttongen gapu iti kaiinumna iti arak. Kanayon a nabartek, mabaybay-anna payen ti bangkagna. Ay, kaasi met ni Mari Tuyang. Ay, imbag la ketdin ta saanak a kasdiay, Dong. Ay, adda ket pagparparikutam koman. Nagasatka kaniak. Naa, imbagkatmo manen ti bukodmo a tugaw. Ha? Siguradoka nga awan pagparikutakto kenka? Na, apay adda parikutmo kaniak? Naanusak met nga uray no dadduma ket kamatennak iti balunet. Na. Saanak a kasla ken ni Pari Badong a narawet iti arak. Ay, wen man laengen tapno agsardengkan. Ha? Makarengrengka? Ania't gatangem, Mare? Sabon, Mare. Bitsin, mantika, ken asin. Aha. Adtoy ti bayadko. Ni, kurang met daytoy. Na, apay, ngimmina manen ti lakom? Sapay awanen kuartak. Apay no ilistam laengen ta bayadakto no adda kuarta? Utang manen. Sapay bassiten ti lakok ta diak pay nakagatang. Ala kadin, Mare. Saan a bale, ta agbayadakto met. Ala man laengen, ta kaasika met. Ngem nay, dimo ibaybayag ti utangmo, a. Wen, dika kadi madanagan. Adda iduldulinko idiay pandagtipunganko. Idi alaek, ta gumatangak koma iti kayatko a gatangen. Awan metten. Ha? Innala siguro ni Badong ket inggatangna iti arak. Ay, unay met daytan. Dinaka la ngarud tultulonganen. Kasta pay ti aramidenna. Wen ngarud, Mare. Ti dakesna, no agsakit, awan pagpaagasko, ta awan met urnongna. Uray kusing la koma. Diaske ket data nga arak. Apay no kasaritam no kasdiay a saan a nabartek? Ay-aywem, bareng denggennaka. Namin-adun nga inaramidko dayta, Mare. Ngem awan latta. Naumaakon. Santo la siguro agnakem no makaala iti sakitna gapu iti kaiinumna iti arak. Ay, unay la ketdin aya. Parikut a talaga ti kasta. Nasaomon, Mare. Sige, ta innak aglaba idiay waig. Innak man labaan dagiti pinadanuman ni Badong. Ta no kasta a mabarbartek, dina mapuotan a padanuman ti kalsonna. Unayen. Ala, inka ngaruden, Mare. Asino ti nalaing? Ta kistongak! Hey! Asino ti adda tulangna? Umay man ditoy ta pagpraktisak a pagdandanogan. Hey, Batingting! Ayanmo? Umayka ditoy, ta agpinnadasta man. Malalaki daytoy. Haan a kasla kenka nga ibaagmo ti ipusmo no makitam ti balunet ni baketmo. Hey! Batingting! Angkel, ni Tata Badong, nabartek manen. Naggapu idiay daya. Sapay agririaw. Ania ngay ti aramidek? Ayabam dagiti tanaw a dadduma. Salikawkawanyo. Magnakayo iti laaw ta magnaak iti daya. Apaman nga asidegtayon, agsenniasak. Darupentayo. Baludentayo man. Sa ta itulod idiay balayda. Ay, agawaantayo, ta amangan no adda madunorna a tao. Madagdagaw, Angkel. Apayen, inan-anoyon ni Badongko? Pinungoyo metten. Wen, nana. Iti kasta, saan a makabarsak iti tao. Agubor met ngamin. Ay. Salbagkayo. Hey. Ukarkarandak, ta agpinnadastayo. Uray aminkayo. Pagririgpunenkayo. Warwarandak, ukarkarandak. Ilukatmo ti ridaw, Mari Tuyang, ta iserrekmi ni Pari Badong. Ay, sige, Kapitan. Ay. Sige, ipaiddayo lattan dita salas, Kapitan. Sige, ta agsublitayo idiay barangay hall, kakadua. Ay, agyamanak kadakayo amin. Awan aniamanna, Mare. Sige, inkamin. Binaludyo gayam ni Ka Badong. Wen, kagawad. Amangan ngamin no makadangran, agubor met ngamin. Ay, makapasuron daydiay a Pari Badong. Parikut! Bartek ken gulo ti ammona. Ay, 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 sus! Ay, arayatendaka, May! Ay, sus! Tulongandaka, May! Ay, sus! Ay, ania't napasamak, Mare? Ni Badongko! Ay na, naukasna diay talay a pinangbaludyo kenkuana. Rimmuar ket natinnag idiay nauneg a kabite idiay igid ti kalsada. Ay, di met nagkutkutan. Ay, sus. Natay sa met. Yay! Ay, sus! Ay, ala, Kuarog! Inka gayam iti kaduata a mangyaon ken ni Pari Badong. Wen, Angkel, madagdagaw, innakaw. Sadino ti ayanna? Idiay, Kapitan. Isu daydiay nakapakleb. Ay, Badong! Sibibiagka kadi pay? Sumungbatka no sibibiagka pay! Nabiag pay. Ay na, ay na, kunak no mabaloakon. Ay, bumabak, Angkel. Ha? Galutantayo manen ni Tata Badong. Satay iguyod nga ipangataw. Ania ngay, Badong, nausawankan? Ay, nasakit ti bagbagik, Tuyang. Natukkol sa met ti bukotkon. Diak maikut iti ima ken sakak. Ay, iluganyon, Kuarog, ta ipanyo idiay ospital ni Pari Badong. Sige, ilugandakayon, Tata Badong. Agluganka metten a, Mari Tuyang. Ta kaduam ni Pari Badong, ta ipanyo idiay ospital. Ay, wen, Kapitan. Ket agyamanak unay. Sige, intayo ngaruden idiay ospital. Ay, daytoyen ta ibagbagak, bana. Ibagbagam nga. Ania dayta? Nadisgrasya ni Pari Badong, a. Ha? Ay, Kasano ti pannakadisgrasiana? Natinnag idiay Cavite ta nabartek. Ay. Isu nga impanda Kuarog ken Mari Tuyang idiay ospital. Ay, sus. Sapay la koma ta agnakemen iti kasta a napasamak kenkuana, ket saanen nga uminum iti arak. Damagko met a yawidda ni Kabadong ita, Kapitan. Nakadamagam? Ni Kuarog, limmabas itay ditoy. Ay, agnakem met siguron daydiay a tao. Sapay la koma a, Kapitan. Na, asino ti masabatko? Sabali met ti pagnana. Na, na, na. Ay, apay ngay? Sabali ti pagnana ket iwasiwasna ti imana. Asino daytoy? Pare, apay a kasla masdaawka a makasabat kaniak? Sika? Na, dika nabigbig ta sabalin ti pannagnam. Wen, siak daytoy, pare. Naalak daytoy iti pannakatinnagko. Isu a sabalin ti pannagnak. Ket, uminumkanto pay? Ay, saanen, pare. Narigaten. Amangan no saan la a daytoy ti maganabko, pare. Ay, unayen, Tata Badong. Awan ngamin ti nasayaat nga itden ti arak. No nalabes, pakalan iti sakit ken an-annayen. Malaksid a gastos, ilumlumnaka iti rigat. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang. Ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jun Rebotazo. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.